fun-faqv se bun benx buo jauv. Maaih jauv se dongh ndopv baeqc wuov jauv, faaux Yu^lopc Deic-Bung. M'dauh dongh dorn-hlo wuov dauh, ninh mbuox heuc Sem. Liuz maaih jauv njiec ndiev Africa Janx-Jieqv Deic-Bung caux yiem naaic, ninh mbuo heuc hnoi cuotv mbu'ndongx buoqv Janx-Guatc m'deix, m'jauv m'dauh dorn, dorn mbu'ndongx heuc Sem, heuc Ham. Ham nyei buonc zeiv-fun benx Janx-Jieqv. Liuz dorn-laai wuov dauh ninh mbuox heuc Jaafetv. Jaafetv nyei zeiv-fun cuotv Esie Deic-Bung, mbuo Esie Mienh, Kaeqv Mienh, deix se Jaafetv nyei zeiv-fun. Yietc zungv benx naaiv buo setv mienh yiem naaiv lungh ndiev. Liuz mbuo buatc Janx-Baeqc gauh henv, gauh guai, gauh benx Janx-Yangh Esie Mienh, yaac maiv ndongc Janx-Baeqc, mv baac yaac gauh longx deix Janx-Jieqv. Janx-Jieqv yaac buatc gauh jomc gauh kouv Janx-Jieqv Deic-Bung. Liuz gorngv jomc kouv weic haaix diuc? Yiem naaiv norm dorngx Ging-Sou gorngv mengh nyei, heuc Ham wuov dauh, ninh nyei mbuox heuc Kaa^naa^an. Kaa^naa^an oix zuqc zoux ninh nyei gorx Sem nyei nouh. Leiz nqa'haav hingv ninh zeiv-fun oix zuqc fu-sux ninh gorx nyei zeiv-fun. Liuz Jaafetv wuov dauh ninh gorngv bun ninh mbuo nyei deic-bung jangv, capv jangv jienv mingh, mv baac bun ninh mbuo yiem Sem nyei liuh gu'nyuoz. Leiz se nqa'haav hingv Jaafetv nyei zeiv-fun hiaangx, mv baac oix zuqc yiem ninh nyei domh gorx Sem wuov dauh nyei ga'ndiev maengx. Hnangv naaiv ih zanc mbuo buatc cuotv daaih nyungc-nyungc doix-diuc nzengc. Liuz Ging-Sou gorngv taux naaiv deix jauv liuz, aengx gorngv taux yietc fingx mienh, dongh ih zanc mbuo heuc Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Janx naaiv fingx mienh. Naaiv fingx mienh loz-hnoi maiv maaih deic-bung hnangv mbuo Iu-Mienh nor, maiv maaih deic-bung, maiv maaih ganh nyei dorngx. Liuz maaih yietc dauh ong, ninh nyei mbuox heuc Apc^laa^ham. Wuov dauh ong cuotv seix se yiem ih zanc heuc I^lorqv Deic-Bung wuov. Ninh nyei cuotv seix mungv mbuox heuc Ur. Ninh cuotv seix daaih nqa'haav, ninh caux jienv ninh nyei die suiv faaux wuov jiex mba'hnoi wuov jiex bung, faaux taux wuov ih zanc ninh mbuo heuc Sailie Deic-Bung wuov maaih norm mungv heuc Haalaan. Yiem naaic Tin-Hungh daaih heuc ninh, mbuox ninh, gorngv heuc ninh, Apc^laa^ham aah! Cuotv meih nyei die nyei biauv, cuotv meih nyei deic-bung, leih nqoi meih nyei cien-ceqv muoz-doic, liuz mingh, yie ganh bun norm deic-bung meih. Yie oix mbuox meih yiem haaix nor. Apc^laa^ham benx muangx waac nyei mienh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh jauv ninh, ninh ziouc mingh mba'hnoi muotv bung, mingh taux ih zanc heuc I^saa^laa^en Deic-Bung fai Palestinian Deic-Bung naaic, wuov zanc heuc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mingh taux naaic, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Dongh naaiv aqv, dongh naaiv qongx ndau, nqa'haav hingv oix benx meih nyei buonc ndau bun meih nyei zeiv-fun. Yiem naaiv norm deic-bung oix benx yietc norm domh deic-bung, maaih mengh hoc nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz Apc^laa^ham wuov norm ziangh hoc duqv 75 hnyangx, ninh gorngv, Yie liemh mv maaih dauh dorn, yie hnangv nor haih nzipc dongh meih bun nyei fuqv oix duqv se nyei bouh bieiv hnangv, weic zuqc ninh se benx haic, Tin-Hungh bun ninh benx haic, ninh maaih hungh maaz saeng-kuv, maaih cin maaih maanc nyei, ninh maaih nouh gauv nouh beiz camv gauh. Liuz maaih dauh ninh nyei zoux bou nyei bieiv. Ninh gorngv nziex dongh dauh nzipc ninh nyei, siouc ninh fuqv hnangv, se gorngv Tin-Hungh bun nor. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Maiv zeiz. Yie oix bun meih nyei se yiem meih nyei sin cuotv daaih benx meih nyei dorn. Dorh ninh cuotv ka'ndau mingh mangc gu'nguaaic lungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mangc gaax gu'nguaaic lungh, hleix ndongc haaix camv, nqa'haav hingv meih nyei zeiv-fun oix hnangv naaic hleix nor camv. Meih saauv duqv hingh nyei fai? Yie oix bun meih nyei zeiv-fun ndongc koiv-hlen nyei sa'ziou camv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh, nqa'haav duqv zuov ninh taux 100 hnyangx nyei ziangh hoc bun ninh yungz duqv dauh dorn, daaih ninh cuotv mbuox heuc I^sakc. Liuz daaih yiem naaiv norm deic-bung. Norm deic-bung se maaih Janx yiem jienv nyei wuov, Kaa^naa^an Janx yiem jienv nyei. Ninh benx bieqc mingh nyei deic-bung nyei mienh. Nqa'haav ninh nyei dorn I^sakc hlo daaih aengx longc auv, aengx yungz duqv i dauh dorn, maaih dauh heuc Yaakopv, maaih dauh heuc Esaau. Liuz Tin-Hungh longc Yaakopv wuov dauh zoux ninh nyei haengh douc. Liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun Yaakopv yungz duqv 12 dauh dorn. 12 dauh dorn benx 12 fingx mienh. Liuz benx naaic Yiutai Mienh hnangv mbuo mienh nor 12 fingx. Liuz yiem naaic, nqa'haav ninh nyei fu'jueiv hlo nzengc, ninh mbuo suiv mingh wuov ndiev I^yipv Deic-Bung. Naaiv se maaih gouv ndaauv nyei, mv haih gorngv mv hingh, haaix dauh hiuv nor doqc Ging-Sou, fai nqa'haav yie maanc gorngv mengh. Weic ngorc hnaangx nyei jauv nqa'haav ninh mbuo suiv bieqc I^yipv Deic-Bung mingh, se Tin-Hungh nyei za'eix fungx ninh mbuo mingh wuov hoqc siouc kouv nyei jauv mingh zoux nouh. Bieqc I^yipv Deic-Bung yiem 430 hnyangx. I^yipv hungh zeix ninh mbuo kouv gau zoux nouh zoux gauv yiem naaic deic-bung. Buangv 430 hnyangx liuz, Tin-Hungh bun dauh ong cuotv daaih, ninh mbuox heuc Mose, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Cuotv I^yipv Deic-Bung daaih bieqc deic-bung-huaang, ninh mbuo heuc Singx Ngaih Mbong gorn, daaih yiem naaic weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh.